Gorn mienh muoz doic oc. Ih hnoi yie aengx daaih buangh mbuo, yie oix zoux caeng lai se ganh nyungc deix. Nor yie oix zaang naaiv domh fanh ziu. Domh fanh ziu naaiv mbuo se zuqc nzaaux longx nyei, liuz zorqv maaic gueix guangc mingh. Liuz gu'nyuoz la'haaix mbuo zorqv guangc nzengc mingh mv longc. Da'yietv nyungc se yie longc jai nyei orv. Naaiv morc orv nyei ga'naaiv naaiv yie maaih i norm, mv norm ba'hnyangx gorngv maaiz daaih gauh hlo nor, se gorngv morc camv nor longc naaiv, morc zoqc nor longc faix nor duqv nyei. Naaiv yie hietv wuov jai nyei orv, jai zuih guaax wuov jai nyei orv mv baac ndau wuov longc mv maaih hmei nor naaiv yie maaiz organic nyei jai nyei orv nor mv deix jai nyei orv. Gapv ziangx faix deix daaih an jienv naaiv morc yie naaiv mv nangc wuov dorh orv, yie kungx morc hei yie mv dorh, yie morc hnangv. Aengx liuz mv deix qaqv-korngc yaac maeqv ziangx nzengc mi'aqv. Domh qaqv-korngc naaiv mv baac ndau wuov white cup nyei qaqv-korngc nor, zorqv qaqv-korngc caux naaiv hietv jienv morc. Hietv jienv naaiv yie maeqv daaih 10 lengh norm liuz an jienv naaiv morc, morc ziangx aqv, daaih yie ciouv ga'naaiv ndaang. Naaiv se morc jai nyei orv caux qaqv-korngc oc. Mv norm nor longc lauh nor, norm siang norm laic aqv. Norm nor wuov, aengx gauh benv deix norm, mv norm nyei camv nyei nor, daaih daaih duqv aqv. Naaiv yie morc ziangx jai nyei orv nzengc daaih, jai nyei orv morc daaih caux jienv qaqv-korngc se hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Mv nzunc yie zorqv cuotv daaih an ga'naaiv ndaang. Mv norm yie mv longc, mv nzunc naaiv yie zorqv naaiv orv daaih hietv ga'naaiv ndaang, cuotv mingh. Mv nzunc yie zuqc dangh jienv buoz-topv, baeng dangh buoz-topv naaiv ninh mangc benx jienv. Naaiv se haaix ziu oc, haaix ziu, morc deix haaix ziu hietv jienv. Naaiv haaix ziu. Liuz naaiv nzauv, naaiv se nyungc nzauv nor mv haaix nzaaih. Nor yie an yietc gunv lengh deix, gunv dien daaih gaux aqv. Liuz an dien zanc nyungc, nyungc naaiv se zoux ninh maaih mueiz nor longc an dien hnangv, an camv, an zoqc nyei. Yie mbuo naaic mv nangc longc baeqc muov camv nor, mv nyungc daaih daaih div baeqc muov mv baac an zoqc nyei, yie mbuo mv an camv. Liuz daaih hietv dien namh baa. Namh baa naaiv dongh naaiv buo dauh ngingh nquaix nyungc hietv dien namh baa mv baac yaac mv zuqc hietv camv. Liuz daaih hietv dien nyungc sai-iu wuov, ninh heuc light soy sauce nor, hietv deix dien nyungc sai-iu zorpc jienv. Liuz daaih hietv deix nyungc ga'naaiv mbuonv. Nyungc ga'naaiv mbuonv se hietv bun naaiv orv mbiaangc la'haaix nor mv baac mv zuqc hietv camv. Hietv daaih nor ninh orv nangc sopv. Nyungc se hietv deix nyungc mbuonv. Liuz daaih naaiv se maaih ga'naaiv ndaang mv baac mv zuqc longc camv nyungc haic ga'naaiv ndaang hnangv yie henh gauh gorngv nor, laac camv nyungc ga'naaiv ndaang nor zoux ninh mv kuv naaiv. Maaih funx, maaih fanh ziu, maaih yietc sic jimv caux cong hnangv oc. Deix nyungc an daaih nor ninh, mbuo an yietc sic la'haaix nor mbuo zaang daaih ninh yangh haic yaac mv kuv aqv. Mbuo zuqc an horpc hnangv ga'naaiv ndaang la'haaix naaiv. Nor mv nzunc naaiv yie zuqc longc buoz ciouv, zuqc bun ninh ciouv yuonh mbuonv la'haaix nor yie longc buoz ciouv naaiv. Mangc duqv buatc nyei fai mienh muoz-doic aac? Naaiv ninh nyungc deix nyei liuz. daaih nzauv lo haaix maaih nzengc aqv. Yie longc buoz qouv daaih, yie longc buoz dapv aqv, yie longc buoz dapv mingh. Dapv bieqc naaiv gu'nyuoz mingh, daaih zaang. Yie nyouh haic nor, yie mv longc buoz topv aqv, yie longc buoz guen ndamv aqv. Mv nzunc mbuo zorqv dapv ziangx aqv, mbuo an jienv naaiv zangx zaang oc. Naaiv yie an jienv naaiv zangx naaiv, yie dimc jienv wuov normh nyei, dimc jienv naaiv da'hepc wuov, da'hepc normh. Liuz yie zaang naaiv i norm fanh-ziu nyiemz, zaang i norm fanh-ziu siqv. Nzaaux hlo deix nyei, zoux zuqc dongh mv nangc henv. Naaiv oc, i norm fanh-ziu, biei norm yietc nyungc i norm. Naaiv dapv buangv mingh zaang ninh hnangv nor, liuz aengx dapv norm. Ga'naaiv ndaang lo haaix, orv lo haaix naaic yiem mbuo oix, mbuo longc camv mbuo an camv. Gorngv mbuo haiz mv nangc oix nyanc nor, mbuo youc hietv gauh zoqc deix gong deix duqv nyei. Aengx mbuo zaang nor nziex zuqc maaih 25 lorz 30 naaic ti ninh caux zuoqc longx fei zuoqc naaiv fanh-ziu hlo nyei. Naaiv buangv haic nor dapv mv nangc njiec, dapv mv nangc njiec nor nziex dapv deix naaiv. Biei norm hnangv fei, nor zaang gaeqv daaih yie daaih bun mienh muoz mangc oc. Naaiv se zoux ziangx mi'aqv. Deix mv longc aqv, naaiv yaac zengc daaih camv haic mv longc aqv, gomv jienv hnangv. Naaiv zaang jienv nor lauh deix nyei nor, yie bun mienh muoz mangc mbuo naaiv gorngv jiez gorn se oix zuqc zorqv fanh-ziu la'haaix nzaaux nzengc, gaatv nzengc, orv la'haaix mbuo gaatv ziangx bun ninh ndau wuov morc ziangx liuz nor, mbuo cingx daaih zorqv ga'naaiv ndaang la'haaix an jienv zorpc jienv liuz, mbuo cingx daaih zaang, zaang zuoqc daaih nor mbuo paaix daaih nyanc kuv nyei oc. Yie nor hnangv nor zoux nor daaih lauh tiuv jienv nyanc lai-hnaangx nor, yietc nyungc zoux deix nyanc kuv nyanc wuov nyungc nyanc gorx youz aqv nor. Laengz zingh mienh muoz ih hnoi tengx jienv mangc oc nor. Ndau wuov zaang fanh-ziu, domh fanh-ziu naaiv se mbuo oix hnangv nor zoux yaac duqv nyei nor, mbuo zaang daaih yaac kuv nyei oc nor. Laengz zingh mienh muoz tengx jienv mangc. Jiex norm video mbuo daaih aengx buangh doic oc. Zaang zuqc yaac lauh nyei, yie mv oix longc video ndaauv naaiv, yie deix mbuo naaiv hnangv nyei. Jiex hnoi aengx buangh doic.